Ces o'i ngeni yn Tredegar yn Blaen y Gwent yn 1956, ond bellach fi'n byw yng Nghaerdydd ers dros 20 mlynedd. Gareth Westacott. Fe wnaethpwyd y ffidil hyfryd yma gan y parchedig William Redydd Morris o Gwm Gwaun, Sir Benfro, yn y flwyddyn 1915. Dyna'r ffidil dwi'n chwarae heddiw. Ond fel arfer, dwi'n chwarae'r ffidil yma. Oedd yn perthyn i fy nhaid, fy nhad-cu, Morris Peris Jones. Daeth ar ffidil yma nôl o Ffrainc adeg y Ryfel Byd Cyntaf. Felly oedd y ffidil yma gydag yn ffosydd Ffrainc. Wel, fi'n dwlu ar ddod o hyd i hen alawon sydd ond wedi bod yn casglu llwch yn y llyfrgelloedd neu lle bynnag a'i chwarae nhw falle am y tro cyntaf ers canrif neu ddwy. Mae hynny'n rhoi wefr i fi. Mae'r alaw gyntaf Cefn y Brythdir yn dod o lyfr Nicholas Bennett. A wedyn mae'r ail alaw, Clo Cadno, yn hen emyn dôn. Ond nid emyn dôn oedd yr alaw i ddechrau. Gafodd hi ei erwgipio megis yn rhywbryd yn y 19fed ganrif neu'r 14fed ganrif ar 15 a'i defnyddio fel emyn dôn. Ac yn olaf Lloergan.